Angkat rekam. Hai, apa tuh Naa? Bum bum. Bum bum, udah paket lagi. Ayo, Iya, kita buka. ayo, Ya, yuk. Kita buka ya sayang. ayo. Wow. Wah, Ada berapa mainan Arka? ya. Banyak nih. Ada berapa nih? Satu. Ini bum bum. Dua. Ya, Banyak. ya. Tiga. Ada puzzle apa 3D. Apa lagi nih? Ini puzzle kayu ini. Gambarnya apa? Bagus. Dinosaurus. Ayo. Satu lagi gambar kereta. Wah. Nah ini ada buku ajaib ya. Nanti ini kita review nanti. Sekarang mana lagi? Mana yang mau dibuka sayang? Ini. Ya. Mana yang mau dibuka? Nih. Nih, kita review dulu ya. Mana yang mau direview? Kita buka. Bagus ini. Ini ada penanya satu. Coba kita buka. Tuh, dua, tiga. Nah, jadi caranya gini. Unscrew the bottle and fill the bottle. Nah, jadi kita buka ininya dulu, penanya. Terus buka ininya ya. Oke. Ininya terus kita isi air ke dalam. Aduh, sangat hati-hati. Oh sayang, tumpah nanti. Guys, ambu. Ambu, ambu. Kita lock. Yes. Kita isi lagi. Dah. Kita coba ya. Dah, jauh. Wow. Wow. Coba sayang, tunggu loh. Wah, dia karena basah jadi keluar gambarnya. Jadi nanti penanya basah kan, keluar gambarnya. Kelamaan ya, pakai tangan kita aja lah. Ditolong pakai tangan bunda. Ini gambar apa sayang? Haus. Gambarnya dinosaurus. Hai. Udah. Wow. Ah ya, bagus. Terus. Ore. Wow. Hijau. Gambar apa itu? Udah tolong ya. One.
jadi. Ya, wis. Dikit lagi sayang, dikit lagi nih. Nah, ini dari kertas bukunya ya, tapi dia nggak basah. Nggak basah ini, yang ini tetap mukanya tetap kering. Kertasnya tebel-tebel banget. Satu lagi. Minta tolong ya. Wah, ada. Iya. Wow, tangan bunda basah ini. Makannya bisa dia, kalau kering nggak bisa. Arka bisa isi sendiri. Bisa isi sendiri Arka. Wah, Udah. ya. Mana tutupnya ini? Wow. Bagus teman-teman. Nanti ini kalau udah bersih, udah kering maksudnya, bisa kita hapus. Bisa dihapus seperti ini nanti kalau udah kering. Bisa dipakai Wah. lagi untuk digambar lagi. Bisa ada lagi? Habis. Yang di depan? Di depan tadi? Ini belum. Bisa ada lagi. Arka selesaikan dulu ya. Wow, udah banyak lagi. Nih. Udah, wajas. Wow. Wow, aku. Sekarang kita lihat kayak gimana. Udah, oke. Kita lihat baliknya. Nah, baliknya udah kering. Kalau udah kering dia hilang sendiri. Kalau udah kering dia kehapus sendiri, pudar sendiri warnanya. Kalau udah pudar bisa diwarnai lagi. Ya. Nah, oke. Sekian dulu ya. Dadah. Dadah.